Вай массо а хенахь адамо сагатдеш хӀума ду къел. ТӀаккха бусулба нехан пачхьалкх хилча, и ахча мичара дер ду техьа, и къема бегӀар бац техьа вай. ТӀаккха къел хилча хала-м хир дац техьа вай, дӀатекхалур дуй техьа вай бохуш. Массо а хенахь гӀайгӀа хуьлу-кх вайгахь. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна жоп луш санна, хьадисехь хьахдина-кх, «Валлахи, мал факъра ахшакум», аьлла, «ахша Ӏалайкум», аьлла-кх Делан Элчано. «Валлахи», аьлла, Делаца чӀагӀо еш, ша са ма ца гатдо шуна, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа шуна тӀе къел тӀеяр. Делан Элчано сагатдеш хӀума дац шуна иза. Делан Элчано ша са ца гатдо аьлла цо. ТӀаккха, «Валакин ахафу ан тубсата Ӏалайкуму дунья», аьлла-кх Делан Элчано. Ша кхераш дерг хӀун ду хаьий шуна аьлла. И дуьне шуна хьаделладалар ду-кх аьлла цо. И бакъволу а сагатдан дезаш дерг и дуьне сов тӀех хьаделладалар ду. А вай и дуьненна сагатдо, и мичара дер ду, муха дер ду бохуш. ТӀаккха, «кама буситат Ӏала ман кана къаблакум». ХӀунда боху Делан Элчано иза? Вайл хьалха дӀабаханчарна хилларг ду цо дуьйцуш дерг. Цара, шул хьалха дӀабаханчарна иза хьа а делладелла, боху Делан Элчано, и дуьне хьа а делладелла, «фатанафасуха», боху цо. Оцу дуьненна тӀаьхьа бевлира уьш мел берш. И дуьненна тӀехь къийсабала буьйлира уьш боху. Танафус къийсавалар ду. Оцу дуьненна тӀехь къийсабала буьйлабелира уьш боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах коьртаниг, бусулбачу нахана боху, вай бусулба наха АллахӀ Дала, масалан, ша тӀедиллина долу низам леладича, АллахӀ Дала шена тӀелаьцна ду и рицкъ дуй. АллахӀ Дала вай кхоьллинарг ма вуй АллахӀ, и вай адамаш девзаш ву иза. Вай хьал девзаш ву иза, вай тодеш дерг, вайна тоьаш дерг хууш ву иза. Ткъа цундела Делан Элчано аьлла-кх вайга са ца гатдайта а, ша кхераш вац шуна, ша сагатдеш вац шуна. Шу хила ма-деззара хилахь, шуна къеллах шуна кхерам бац шуна. Муххале а цунна дуьхьале дуй, бӀостанехьа дерг дуй, цунах ду шуна шу сагатдан дезаш. Шайн ахча кердарах сагатдан дезаш ду шуна шу. Ткъа цул тӀаьхьа, амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а доӀа деш а хилла. «Кана ястаӀизу ан-наби саллаллаху Ӏалайхи ва саллам мин фитнатил факър ва мин фитнатил гӀина». Шиннех а Делан Элчано АллахӀе ша ларор доьхуш хилла. Сов тӀех йолуш йолу къеллий, сов тӀех долуш долу даьхний, шиннех а Делан Элчано ша ларор доьхура боху Деле. Ва къала баӀду ас-сахьабати, иштта сахьабаша олура боху Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, шайна хало тӀеӀоттаделлера шайна, оцу халонехь чекхдевлира шаьш боху сахьабаша. Аьтту беара шайна боху, оцу аьттона тӀехь собаре ца хила делира шаьш. Чекх ца довла делира шаьш боху. Иза цо хӀун гойту, и наггахьа и сов тӀех долуш долу даьхни дуй, цо доккхох питана дахьаш хилар гойту, къелоно дахьачул а.